Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Банысангонд фарстатӕ хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Уӕрӕсейаг чиновникы кусӕгон балцы фӕстиуджыты фӕдыл президент ауагъта ӕмбырд. Ӕскъуыддзаг ӕрцӕудзысты проблемон фарстытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕн загъдӕуыд бузныджы ныхӕстӕ йӕ финансон ӕххуысы тыххӕй. Сегодняшняя помощь, которую Владимир Владимирович Путин выделил для школ, конечно же, пойдет на улучшение качества образования в школе. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг радта къорд хӕслӕвӕрды. Куыд ӕххӕст цӕуынц уӕрӕсейаг чиновник Сергей Кириенкойы ӕрдыгӕй банысангонд фарстытӕ? Уый рафӕлгъауыны нысанӕн президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн. Боны фӕткмӕ цы ахсджиаг фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы арӕныл фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты хизыны фарст, стӕй хицӕн фӕдыздӕхӕнты цы куыст цӕуы, цӕмӕй иумиагӕй фӕрогдӕр уа адӕмы цардуаг. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойы кусӕгон балцы хатдзӕгты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг хӕслӕвӕрдтӕ бакодта министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕн уӕрӕсейаг чиновник цы фарстытӕ банысан кодта, уыдон сыххӕст кӕныны тыххӕй. Обсудили ряд вопросов, поэтому, Иван Юрьевич, давайте по тем задачам и тем вопросам, которые стоят сегодня на повестке дня, обсудим. И по каждому вопросу будет отдельное поручение, чтобы максимально короткие сроки решить те задачи, которые перед нами стоят. Ахсджиаг фарстытӕй иу республикӕйы хъӕутӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын дӕр горӕт Къуайса бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы Сергей Кириенко бахӕс кодта горӕт газӕй сифтонг кӕныны фарстыл бакусын. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтады министрад ныридӕгӕн кусы сметӕйы документаци бацӕттӕ кӕныныл. Сергей Кириенко йӕ хъуыды банысан кодта Мзиугомы сывӕллӕтты лагерь скусын кӕныны фӕдыл дӕр ӕмӕ ныр улӕфӕндон сывӕллӕтты райсдзӕн ацы сӕрды. Этот вопрос касается двух направлений. Содержания штатного расписания и штатных единиц, которые будут там работать, и содержание в части жилищно-коммунальных платежей и тех мероприятий, которые нужны для того, чтобы вовремя отапливать и платежи за свет. Наверное, надо будет проработать этот вопрос с Министерством образования и, опять же, средству строительства. Боны фӕткы ма уыд ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст Уӕрӕсейы арӕныл фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты хизыны фарст. Справки надо подготовить и перенаправить нашим коллегам. Хсар Муратович, по данному вопросу подготовьте информацию, передайте в администрацию президента. Президент Гаглойты Алан ма ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бавдыст ӕрцӕуой автотранспортон управленийы районты ӕмӕ горӕтты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадты ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады министрадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйы номхыгъдтӕ. Дзырд цыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕстмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Сейчас точно узнаем по распоряжению, какая сумма была выделена на то, чтобы мы привели памятники Великой Отечественной войны в порядок в тех селах, в которых эти памятники есть, и те суммы, которые будут доведены до каждой школы республики. Мы более точную информацию позже сможем, уже получив распоряжение, уже узнав точную сумму, выделенную Владимиром Владимировичем, и уже доложим по конкретным шагам и планам. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Сергей Кириенко фембӕлд депутаттимӕ, уыдон раразмӕ кодтой къорд ахсджиаг фарсты. Каждая фракция задавала насущные вопросы, которые волнуют наше население, депутатский корпус. По этим вопросам тоже мы с депутатским корпусом и конкретно с депутатами, которые эти вопросы задали, отрабатываем, чтобы более полную информацию взять и эти вопросы тоже с коллегами отработать. Через Алана Муразовича пусть подготовят информацию каждый депутат, который подавал вопрос на бумажном носителе, что представили и отработали вместе с нашими коллегами. Ахӕм ахсджиаг фарстытӕ куыд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл закъон, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкци, Промсвязьбанк-ы филиал бакӕнын бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзысты адӕмы цардуаг. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕйнӕ милуан сомы алы скъола ӕмӕ хъӕутӕн. Ахӕм лӕвар нӕ республикӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕй Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ. Ацы ӕхсызгон хъуыддаджы фӕдыл ахуырадон уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ загътой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодтой финансон фӕрӕзтӕ стыр ахъаз кӕй фӕуыдзысты хицӕн проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин йӕ фӕсауӕрцон фондӕй фӕйнӕ милуан сомы рахицӕн кодта Хуссар Ирыстоны алы хъӕу ӕмӕ скъолайӕн дӕр. Ацы ног хабарыл республикӕйы сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл гимназ Альбион-ы директор Гуыцмӕзты Ирина банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг стыр хайбавӕрд у хистӕр фӕлтӕрты хъӕбатырдзинадӕн кад кӕнын ӕмӕ фидӕныл аудыны хъуыддагмӕ. Они о нас беспокоятся, они о нас думают, они нам помогают, и мы благодаря им и держимся. И я хочу пожелать Владимиру Владимировичу Путину доброго здоровья, всем врагам на зло в мире, чтобы он жил долго и был самым сильным президентом, каким он сейчас является, еще долгие годы. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн, сӕрмагондӕй та Гаглойты Аланӕн. Хуссар Ирыстонӕн ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ конструктивон куысты тыххӕй. Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдон ӕххуыс уыдзысты алы скъолайӕн дӕр йӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Наверное, в Цхинвале не остался, в Южной Осетии не остался человек, который бы не обрадовался этому дару. Потому что для каждой школы это огромная сумма. Ахуыргӕнджыты, ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ныййарджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕндӕр скъолаты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Зындгонд балхон Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтары номыл фарастӕм астӕуккаг скъолайы директор Зассеты Зара дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, уый у стыр ӕххуыс ӕмӕ дзы спайда кӕндзысты скъолайы райрӕзтӕн. Стыр бузныг Уӕрӕсейы паддзахады президент Владимир Владимиры фырт Путинӕн, ахӕм стыр хъусдард кӕй аздӕхта Ирыстоны ахуырады къабазмӕ, скъолатӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ӕххуыс, стыр ӕххуыс у не скъолатӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ алы скъолайӕн дӕр стыр ахъаз фӕуыдзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы скъолайы дӕр ис цавӕрдӕр стендтӕ, ис къуымтӕ. Мах патриотикон хъомыладыл кусӕм ӕмӕ ӕнӕуыдонӕй махӕн гӕнӕн нӕй. Фӕнды мӕ бакӕнын музей военной славы. Ӕмӕ ма хӕлцы фӕрӕзтӕ мӕнӕн уым тынг бабӕззиккой. Гъемӕ стыр бузныг Путинӕн, ахӕм ӕххуыс нын кӕй бакӕндзӕнис, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стыр ӕмгарӕн ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы директор Гӕззаты Юрина дӕр. Помощь Владимира Владимировича Путина к 80-летию Великой Победы является неоценимым значительным вкладом для развития сферы образования. Также, на мой взгляд, это дань уважения к старшему поколению, которые ценой своей жизни воевали с фашизмом и воевали за победу. Эта помощь ощутима не только для школ, но и для всей республики в целом. Мы признательны и благодарны Великой России во главе с Владимиром Владимировичем Путиным за всестороннюю помощь, за братское плечо, за то, что в самые сложные времена мы всегда чувствуем руку поддержки. Сегодняшняя помощь, которую Владимир Владимирович Путин выделил для школ, конечно же, пойдет на улучшение качества образования в школе, на улучшение условий. И для нас это большая помощь. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты фӕндонмӕ гӕсгӕ фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл Куадзӕны бӕрӕгбоны хӕдразмӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты Администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко. Уӕрӕсейаг политикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фӕрӕзтӕй спайда кӕндзысты цыртытӕ, мысӕн фӕйнӕджытӕ ӕмӕ музейтӕ цалцӕг кӕнынӕн дӕр. Политик банысан кодта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад, ӕцӕг ӕхсар ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдионы цӕвиттон. Уый ма банысан кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы ирӕтты хайадист, зӕгъгӕ, сӕрыстыр стӕм Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕй. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы реконструкцийы ацы хъуыддагыл ӕхсызгон ӕмӕ ныфсимӕ сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрццагӕй бандавдзысты нӕ республикӕйы размӕцыдыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Сергей Кириенкойы фыццаг ӕрцыды рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцыдысты республикӕйы актуалон ӕмӕ ахсджиаг фарстытӕ. Уӕлдайдӕр та стыр ныфсимӕ сӕмбӕлдыстӕм Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы реконструкцийы фӕдыл Владимир Путины сӕрмагонд хӕслӕвӕрдыл. Ацы ивындзинад ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн Хуссар Ирыстонмӕ туристты бацымыдис кӕныны хъуыддагыл дӕр. То, что там уже сейчас будут приняты определенные организационные меры, чтобы увеличить пропускную способность на 70%. И то, что наконец выделяются средства на такую достаточно масштабную реконструкцию КПП, чтобы в целом увеличить пропускную способность, причем в разы, там достаточно существенно. И, конечно же, для жителей нашей республики, которые, многие из которых ежедневно пересекают границу, это, конечно же, очень приятные сообщения, поскольку эти многочасовые очереди, все эти пробки, они сильно нервировали население, мы все как бы свидетели, мы неоднократно сталкивались с этими явлениями. Второй момент, который, положительный момент, который связан с этими решениями, это то, что туристический поток в нашу республику, он, конечно же, будет увеличиваться, поскольку для туристов тоже не самое приятное занятие, многочасовые ожидания как бы у пункта пропуска. И, соответственно, сейчас больше стимулов значит, посещая Северную Осетию, заодно, скажем так, заехать на юг. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты ноджыдӕр ма иу ахсджиаг фӕндон уыд республикӕйы алы скъолайӕн дӕр Стыр Уӕлахизы бонмӕ финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Это, конечно же, особый знак внимания к нашей республике. И Сергей Кириенко в своих комментариях, которые были сделаны им в ходе встречи в Южной Осетии здесь, в Цхинвале, тоже также отметил, что у Путина особое отношение к Южной Осетии, к ее героям, к памяти ее героев и к тому факту, что наша республика в целом, как вся Осетия, очень активно участвует в проведении специальной военной операции. И здесь, конечно же, это не только как бы такое социальное решение, социальный шаг, который позволит, в общем-то, существенно улучшить многие моменты в школах и в наших селах, в том числе в плане инфраструктуры. Но это, конечно, как бы определенный символический шаг, он подчеркивает определенную связь, определенную преемственность между подвигом фронтовиков. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариӕгады активон ӕмархайды фӕрцы Мзиугомы сывӕллӕтты лагерь скусдзӕн ацы сӕрд. Сейчас, когда принято решение дополнительного финансирования, чтобы обеспечить полноценное функционирование нового лагеря, я думаю, что в этом вопросе мы также увидим достаточно серьезные подвижки. И действительно в течение там, достаточно сжатого времени все эти моменты будут решены. Уӕрӕсейы егъаудӕр банктӕй сӕ иу Промсвязьбанк-ы филиал Хуссар Ирыстоны байгом кӕнын дӕр у ахсджиаг къахдзӕф. Не мбӕстӕгтӕй 2000 бӕрц адӕймагӕн сӕ бон уыдзӕн Хуссар Ирыстонӕй нӕ ацӕугӕ карта Мир райсын. У нас открывается филиал одного из крупнейших российских банков, который будет заниматься обслуживанием пенсионеров российских, которые здесь, в Южной Осетии, получают свои пенсии. И, конечно же, сейчас у них не будет необходимости либо выезжать в Северную Осетию, либо проходить какие-то процедуры, все будет гораздо более упрощено. Но в то же время мы должны отметить, что это, как бы, на мой взгляд, впервые в Южной Осетии открыто, официально открывается филиал такого крупного российского банка. До сих пор как бы сотрудничество оно осуществлялось по несколько другим форматам. И я думаю, что в целом это будет означать более такой свободный доступ к услугам российской банковской сферы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы ивӕндзинӕдтӕ ӕвӕрццагӕй бандавдзысты Хуссар Ирыстоны цӕрджыты цардуагыл. Плиты Усаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта уӕгъдибар ӕмӕ грекъаг-римаг хъӕбысхӕстӕй спортивон командӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Мӕргъиты Анатолийӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Хуссар Ирыстоны ӕвзонг фӕлтӕрӕн Мӕргъиты Анатолий кӕй у цӕвиттойнаг, уый размӕ кӕны Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы спортивон кад. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Мӕргъиты Анатолий йӕхи кӕй равдыста куырыхон ӕмӕ профессионалон тренерӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ юбилейон мадзӕлттӕ. Уыдон ауадзынмӕ мӕйы йӕхи цӕттӕ кӕны фыццаг астӕуккаг скъола. Абон уал ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хӕд райстой паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисыны цытджын церемонийы. Мӕйы дӕргъы ам уагъд цӕуынц хъӕбатырдзинады уроктӕ ӕмӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой ӕрмӕст хистӕркъласонтӕм нӕ, фӕлӕ фыццаг кълӕсты ахуырдзаутӕм дӕр. Абоны мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 100 азы сыххӕсты цытӕн абон Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд паддзахадон тырыса цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ сисыны церемони. Абонӕй фӕстӕмӕ та скъолайы уагъд цӕудзысты юбилейон мадзӕлттӕ. Акци «Уӕлахизы солдат», «Уӕлахизы рудзынг» ӕмӕ «Уӕлахизы сис». 80-летний юбилей Великой Победы. Она великая потому, что советский народ разгромил немецко-фашистских захватчиков и принес мир на планете. Но с тех пор не могут успокоиться. Очаги войн вспыхивают в разных частях планеты. Сегодня отважные сыны Осетии опять с оружием в руках защищают интересы нашей общей Родины России. Скъолайы сӕхи цӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ. Алы кълас дӕр хӕсджын уыд горӕт хъайтары фӕдыл проекттӕ, видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ бацӕттӕ кӕнын. 30 апрелы та бацӕттӕ кӕндзысты газет. Скъоламӕ хайад райсдзӕн республикон мадзӕлтты дӕр. Завтра мы выступаем на фестивале. Наши ребята будут защищать честь нашей школы в танцевальном конкурсе, фестивале, песенном фестивале и чтении стихов. Цытджын линейкӕ фӕцис хӕстон азты зарджытӕй. Ныр мӕйы дӕргъы скъолайы уроктӕ райдайынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл радзырдтӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй, фыццагкъласонтӕ дӕр ахуыргӕнӕгмӕ фӕхъусынц стыр цымыдисӕй. Хъӕбатырдзинады урокты рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕн радзурынц ирон адӕмы хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй. Советон Цӕдисы хъайтарты хуызистытимӕ скъолайы ӕвӕрд ӕрцыд стенд. Уыимӕ иумӕ ма скъолайы ис Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны музей дӕр. Ӕрӕджы экспозици бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытыл. Скъолайы сисыл ӕддейӕ дӕр нывгонд ӕрцыд Уӕлахизы символикӕ ӕмӕ банертӕ. Бацӕттӕ йӕ кодтой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг. Майы мӕйы фыццаг бонты скъолайы уагъд цӕудзӕн традицион Уӕлахизы кросс ӕмӕ акци Мысӕн цырагъ дӕр. Чиркъоты Регина, Бететы Алим, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Президент Гаглойты Алан хайад райсдзӕн Мӕскуыйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы лыстай азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Владимир Путины номӕй официалон хонӕн гӕххӕтт Гаглойты Аланмӕ радта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Ӕфснайд горӕт бӕрӕгбонон тематикон иллюминаци ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты Кады аллеяйы цыртытӕ ӕмӕ ӕнусон арты мемориал дӕр. Ахӕм куыст ӕххӕст цӕудзӕн районты дӕр. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъуамӕ ацӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Цхинвалы срӕсугъд кӕндзысты Стыр Уӕлахизы бонмӕ. Уымӕй размӕ горӕтты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытимӕ ӕмбырды рӕстӕджы президент горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм. Ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг тырысатӕ, бӕрӕгбонон тематикон иллюминаци. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы зӕрды саразын бирӕ ис. Зӕгъӕм, горӕты сӕйраг уынгтыл бакӕндзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты хуызистытимӕ баннертӕ, сцалцӕг кӕндзысты Кады аллейы цыртытӕ ӕмӕ ма ӕнусон арты мемориал дӕр. Президент хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ тагъд у нӕ 80-летие Победы мӕ девятый май-мӕ азтӕккӕ тынг темптӕй куы ссӕуы Вечный огонь сур обелиск ремонт кӕнӕм, йӕ дурын ракалдтам, мӕн йӕ кӕд федтат, ӕдӕужи фӕуд кӕнӕм, йӕ бынӕн хъуамӕ уыцы плиткӕ саразӕм, нӕхи местный производство кӕсы уымӕн. Памятниктӕ среставрация кӕнӕм, ногӕй сӕ саразӕм. Уыцы аллея ног кӕрдӕг байтауджыстӕм, бандӕттӕ дӕр сахуырджыстӕм ногӕй. Сӕ ныхмӕ кӕсис, Иссӕйы памятник уымӕн дӕр йӕ фӕстӕ обелиски дӕр среставрация кӕнджыстӕм, сахуырджыстӕм ӕй. Седӕриддӕр горӕтмӕ хъуыдис баннертӕ райсын, флагтӕ, иууылдӕр сты уже ӕлхӕд, ӕрласынц ӕмӕ тагъд горӕттӕ райдайдзыстӕм рӕсугъд кӕнын к 80-летию Победимӕ. Гӕбӕраты Алан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕлынддзысты горӕты уынгтӕ. Ацы къуыри рывналдзысты уынгтыл дзыхъхъытӕ раст кӕныны куыстытӕм дӕр. Уый фӕстӕ ӕмбӕлон службӕтӕ сӕвӕрдзысты фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. Куыст райдауджынис ямочный куыстытӕ, иууылдӕр горӕт арӕзт хъуамӕ алы уынг дӕр. Стӕй нын уже нӕ разметкӕн йӕ краска ис бынаты. Мӕцыл сразу кусын байдауджыстӕм. Нӕхъӕн горӕт ӕрсӕуджынис разметка. Йӕ 80% джин пластик, сӕмӕй шалдӕр фӕлӕууа. Благоустройство ма ноджы хосимӕ ныззаказ кодта специальный краска, кӕдон бӕлӕстӕ байсӕрдджыстӕм, куыдӕй уынут абон дӕр рахӕсдзыстӕм, байтыдтам 700 саженицӕй фылдӕр, 450 павловнятӕ, кӕдон тагъд рӕзын шалдӕр азмӕ уже 8 метрмӕ сырӕзджысты. Тынг экологийӕн сты тынг дзӕбӕх бӕлӕстӕ. 55 ныссагътам сумахтӕ, клёнтӕ нӕм ибон дӕр ӕй федтат, сас клён ныссагътам, елкӕ дӕр бирӕ ныссагътам, соснатӕ дӕр ныссагътам. Сажын нӕ бон у фылдӕр, фӕлӕ цӕм хъӕуы кӕсын дӕр. Кӕсын дӕр цӕм хъӕуы, алабоны боны йас ныссагътам, цӕмӕй цӕм кӕсгӕ дӕр нӕ бон у кӕсын. Дон кӕнын цыл хъӕуы, нӕ бон у дон ныссагътам. Аушы куысса горӕты. Стыр Уӕлахизы юбилей Цхинвалы банысан кӕндзысты егъау акцитӕй. Президент ма ноджыдӕр иу хӕслӕвӕрд бакодта бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕдыл, зӕгъгӕ, хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъды абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 23 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.